Defte Sama'ila arandere e ɗiɗaɓre, defte ɗe ɗiɗi gonɗe nder deftere seninde. Ndenno ko ɗe gonno dow laral bindangal, ɗum deftere woyre. Ko winda nder mayre ɗum fuu e ɗum meta dow haala go'o. Ngam noon en ndaara defte ɗe ɗe fuu ɗiɗi nder ɗowdi ndi'i. Gaɗa ɓiɓɓe Israila kisnama daga nder maccugaku ɗum ɓe gaɗi e leydi Masar, ɓe mbaadi alkawal e Allah dow hossere Sinai. Gaɗa majum ɓe natti leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. E ɗon Isra'ilanko'en e haani ɓe ɗawtano Allah mo ɓe ngaadi alkawal, ɓe tokka dokaji maako. Ko hewta jamanu Sama'ila, hiitotoɓe ɓe kolli Isra'ilanko'en do'ere mawnde e nder sarel ngel. Jikku boɗɗum ɗum ɓe gonno fuu ɗum re'i. Ɗum holli Isra'ilanko'en haani pahma ɓe keɓa ardiɓe aadili'en. Deftere Sama'ila nde'e nde notanto en ɗu'um, nde hoori hakkilo dow fii tatum. Annabijo Sama'ila, e maako ɗum heɓi inde deftere nden, nden laamiɗo Sawulu, gaɗa maako nden laamiɗo Dawda. Yimɓe tato ɓe'e ɓe kolli geɓe Isra'ilanko'en tati kawte ardiɓe, wato hitotoɓe nder leydi Isra'ila ndi laamiɗo Dawda laami. Deftere Sama'ila nde'e nde siryorama boɗɗum e nde meta dow jikku laamiɓe tato ɓe'e. Nde hutiri geɓe nayi. Sama'ila woni mawɗo ardiɗo, o annabijo. No deftere nden holli, o waɗi fi mawɗum dow suɓuki laamiɓe. Arandejo on woni Sawulu. Deftere nden nde meteri ɗum nder takolle ɗiɗi: lamnuki Sawulu e do'ere maako. Ɗiɗaɓum ɗum woni do'ere maako, kanjum foɗanimo mayde. Mayde Sawulu nde'e nde waddani Dawda laawol heɓugo joɗorgal laamu. E ɗon ma o hokki habaru laamiɗo Dawda nder takolle ɗiɗi. Takorde arandere, no o nyamiri jalorgal. Gaɗa majum, no do'ere maako hewtorimo nder iyalu maako faa yaaki laamorde maako. Deftere nden timminirama e ɗo ɗum heɓi habaru dow Dawda laamiɗo. En ndaaru habaru ɗum no ɗum yaharata. E arande en suɓu ko keɓeten daga nder deftere hitotoɓe. E ɗon en jiyay goɗɗum habaru ko memata ɓerɗe dow goɗɗo yeyrijo bi'eteɗo Hana. Emo woodi wannare ngam o wala ɓiɓɓe. E nder moƴƴere Allah, Allah hokkimo ɓiɗɗo, o noddi inde maako Sama'ila. E nder seyo o yimi jimol kayɗinigol nder surawol 2. Jimol ngo'ol e ngol meta dow Allah, e ngol teddinamo e no ƴeftirta neɗɗo lestuɗo, neɗɗo jaɓaɗo mo ɗum yirata bo kalluɗo. Allah hollimo moƴƴere. En jiyay ɗum nder habaru ɗu'um. Ɗon ma en jiyay nder muuyo Allah nyande go'o o heɓane yimɓe maako laamiɗo. E ɗo jimol Hana ngol waɗama daga nder fuɗɗode suraji deftere nden, ɗum holli en hoore haala mayre. En jiyay ɗum nder deftere nde'e ko toye. Sama'ila mawni, o warti annabijo mawɗo, ardiɗo lenyol Isra'ila. E sarel ngel Filistiyanko'en ɓe ummake, ɓe sembiɗi, ɓe garti wanwanɓe Isra'ila mawɓe. Ɓe kaɓɓi konu e Isra'ilanko'en, e ɓe mawnina ko'e maɓɓe. Maymako ɓe mbaɗa do'aare, ɓe toro Allah walla ɓe. Ɓe mbaɗi hammunde maɓɓe fuu dow akoti alkawal, non no waɗoɓe ƴaafi mbaɗata wiiki kanjum hokkata ɓe jalorgal nder konuji maɓɓe. Ngam non ɗum do'i mangu hoore maɓɓe. Allah semtiniɓe, o ali Isra'ilanko'en nyama nder konu. Ɗum teti akotiwa ngan. Filistiyanko'en koji akotiwa ngan, ɓe njahri nga haykaliru maɓɓe to Allah maɓɓe woni bi'eteɗo Dagon. Ɗon e ɗon Allah mo Isra'ila o do'i Allah Filistiyanko'en Dagon. O hutinira e honoɓe ko ma o lilana ɓe kiitali. Ɗon e ɗon Filistiyanko'en mbi'i, "Min jiɗa akotiwa nga'a." Gonga ɗum woni so'enga to Isra'ilanko'en. E nder habaru ɗum, Allah yiɗi o holla Isra'ilanko'en wana kamɓe keɓimo, ngam non to ɓe jurano Filistiyanko'en, kanko suɓiɓe. Ngam non Isra'ilanko'en sey ɓe lestina ko'e maɓɓe, ɓe ɗawtanomo, ɓe tokka dokaji akotiwa alkawal. Allah bo barkiɗinayɓe. Ɗum yahri en to yeɓre wonde yeeso. Isra'ilanko'en ngari to Sama'ila, ɓe mbimo, "Sey keɓanamin laamiɗo, minon ma bono leƴƴi koriɗi. Yahu keɓa goɗɗo daga nder amin." Ngam majum ɗum mettinani Sama'ila ɓernde. O tori Allah, sey Allah wi'imo, "E nyumo maɓɓe ngo hallugo, amma ni to laamiɗo ɓe jiɗi, hokkuɓe." Nde ɓe ngartoyi, sey o holliɓe no Sawulu wa'ata. Sawulu bo ɗum goɗɗo kayɗiniɗo. O fuɗɗiri e hammude bonde, emo woodi darnde, o boɗɗo, o laamiɗo kanuɗo, amma emo woodi jikku ngu boɗa. O wala gonga, o bo anda waɗanego, o yiyata layfi maako. Ɗum woni ko do'imo. O nyaami jalorgal e konuji nde o fuɗɗi laamu maako, amma gaɗa balɗe seɗɗa jikku maako kalluɗum ngu yahrimo nder do'ere, ngu bonnimo, ngu ittimo daga nder ɗawtare Allah e dokaji maako. Gaɗa majum Sama'ila wagginimo, kanko e Isra'ilanko'en fuu. O wi'iɓe, "On jiɗi Heɓuki bote dow laamiɗo, sey keɓol laamiɗo lestinɗo hoore, kooliɗo Allah. To na non, laamiɗo Israila fuu o waddanay on halkere. Ngam non o andini Sawulu Allah no umminay goɗɗo laamiɗo jaɓayɗo mo laamu. Do'ere Sawulu ɓeydi e yeeso Allah. E nder sarel ngel Allah e siryo goɗɗo laamiɗo keso mo o laamnata, goɗɗo durowo mo ɗum andaka maako. Inde maako Dawda, o ɓurɗo famɗuki nder ɓe ɗum suɓata nder laamiɓe. Amma habaru Dawda bo ɗum andama. Sarel ko do'i Golaya, ɗum tabbitinani ɓe Allah suɓi Dawda, na gam iyalu ɗum o iboyi sayni, gam iri hoolare nde o hooli Allah e lestinki hoore maako to Allah mo Israila. Habaru ɗum e ɗum tawe dow jimol ngol hana yimi Sawulu mo mangu hoore e Golayat, Allah famɗiniɓe. Kanko Dawda bo lestinɗo hoore, Allah teddinimo. E ɗo en gi'ay Sawulu e usto sese sese faa o haŋi, Dawda bo e ɓeyda sembe e andeki. Dawda fuɗɗi kuugal muɗum, emo huwana Sawulu, goto nder ardiɓe konu maako. Emo nyama jalorgal nder ko ngu e konu ngu o yehi, emo bo ɓeyda andeki. Ngam majum Sawulu fuɗɗi nalukimo. Emo siryo dabare no o halkirta Dawda. O tefi laabi no o wardatamo. Dawda bo waɗay goɗɗum ko halli. Ngam majum Dawda doggi, o natti nder ladde, o jooɗi. E ɗo en ji'ay jikku Dawda no haani. O heɓi laabi ɗuɗɗi no o wardata Sawulu, amma o waraymo. Kanko emo hooli Allah. Ko nde Sawulu o kalluɗo, Allah no heɓanay hoore mum laamiɗo laamotoɗo yimɓe maako. Ko hayɗinta en ɗo woni gimi ɗuɗɗi ɗi Dawda yimi, ɗi taweten nder deftere Jabura, ɗi puɗɗi daga nder sarel nge'el ngel o woni nder ladde. Emo holla no o hoolori Allah. Yeɓre nde'e nde timminiri e re'irde Sawulu e mayde maako gaɗa Filistiyanko'en ñaamimo konu. Deftere Sama'ila nde'e nde meti dow goɗɗum fii kalluɗum, ɓe kokki habaru ɗum no haani nder deftere seninde. Jikku Sawulu e ngu Dawda e ɗum holla en no jikkuji maɓɓe mba'i. Binduɗo ɗerewol ngo'ol wurtini jikkuji maɓɓe e njayri ngam ekkitoɗen to tawɗen hoore meɗen fuu. Habaru dow Sawulu e waggina en e haani mbaɗen hakkilo meɗen dow jikku maako, to mbaɗen boofol iri ngol maako ngol waddanay en do'ere enen e ɓe gonduɗen. E nder wallire Allah e haani lestinen ko'e meɗen, koniden e niɓre wonde nder ɓerɗe meɗen, to re'irde meɗen wara bande Sawulu. Kanko Dawda emo hokka en misalu boɗum joɗoroɗen munyal, koloɗen Allah nder yonki meɗen. Jonde maako nder ladde ɗum Sawulu riwimo ko nden ɗum gaɗotoɗum Dawda nyuma Allah yeggitika maako, amma o waɗay noon e nder nyumo maako. Ngam majum habaru Dawda e sembiɗina en koloɗen Allah, ko da woɓɓe e kallana en. Allah e siryo lawol ngol o haɓanta halluɓe e mawninoɓe ko'e maɓɓe, o teddina lestinɓe ko'e. Ɗum woni ko deftere Sama'ila sawi.